Сираттағы тәбрикләү һүҙҙәре йәшлек байрамын билдәләүсе Рәфил Радик улына юллана. Беҙҙең ғаилә өсөн март айы байрамдарға бик бай. Улыбыҙ, туғаныбыҙ. Рәфил Радик улы Шаяхмәтов матур яҙ айында туған. Ошо арала ул үҙенең 30 йәшен билдәләй. Ул ғаиләһендә уртансы бала булып үтте. Бала саҡтан үҙаллы, егәрле егет булып буй еткерҙе. Армия сафтарында йөрөп ҡайтты туғаныбыҙ. Әлеге көндә ағаһы Рәмил, ҡустыһы Рәфистең атаһының ныҡлы терәге ул. Үҙ тырышлығы менән Магнитогорск ҡалаһында фатир һатып алды. Хәҙерге көндә тырышып эшләп йөрөй. Улыбыҙҙы тыуған көнө менән ҡотлайбыҙ. Киләсәктә үҙ парын табып, бәхет шатлыҡта ғүмер итергә насип итһен. Һәр саҡ әлегеләй маҡсатына ирешеп йәшәһен. Ҡәҙерлебеҙгә ныҡлы һаулыҡ, оҙон бәхетле ғүмер, шатлыҡтар теләйбеҙ. Яҡты көндәреңдең һәр бер иртәһе килһен һиңә шатлыҡ нур булып. Ҡайғы хәсрәт һәр саҡ урап үтһен. Ҡыуаныстар килһен урғылып. Ошо теләктәребеҙгә ҡушып матур йырҙа ишеттерһәгеҙ, бик шат булыр инек ти Благовар районында Өфө ҡалаһында йәшәүсе туғандарығыҙ. Яҡындарығыҙ һеҙҙең өсөн матур йыр һайлаған. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Кәрәкмәй, бүген бәхет бәләкәй, ҡулды һуҙ ғына, бәхет бит үҙе ҡуна, кескәй генә бәхеттәрҙән ғүмерҙәр матур була. Зарланырға яратабыҙ, оҡшамай барыһы ла, ай булғанда ҡояш кәрәк, ҡыш теләйбеҙ йылыла, булғанына шөкөр итеп йәшәй белергә кәрәк, хыялдар тормошҡа аша булғанда ҙур бәхет, бар микән алтын тәхет, алтын көмөш кәрәкмәй, бүген бәхет бәләкәй, ҡулды һуҙ ғына, бәхет бит үҙе ҡуна, кескәй генә бәхеттәрҙән ғүмерҙәр матур була. Дуҫтар янда һаулығың бар, ошо бәхет түгелме? Зарланмайыҡ әле дуҫҡай, был тормош һынауына, һөйөнөп йәшәй беләйек таңдарҙың атыуына. Ҡайҙа ҙур бәхет, бар микән алтын тәхет, алтын көмөш кәрәкмәй, бүген бәхет бәләкәй, ҡулды һуҙ ғына, бәхет бит үҙе ҡуна, кескәй генә бәхеттәрҙән ғүмерҙәр матур була. Ҡайҙа ҙур бәхет, бар микән алтын тәхет, алтын көмөш кәрәкмәй, бүген бәхет бәләкәй, ҡулды һуҙ ғына, бәхет бит үҙе ҡуна, кескәй генә бәхеттәрҙән ғүмерҙәр матур була. Ҡайҙа ҙур бәхет, бар микән алтын тәхет, алтын көмөш кәрәкмәй, бүген бәхет бәләкәй, ҡулды һуҙ ғына, бәхет бит үҙе ҡуна, кескәй генә